Juez estadounidense dice pausa en el juego. Microsoft se topa con dos obstáculos en su camino hacia la adquisición de Activision Blizzard. La CMA británica no quiere soltar la cuerda y la FTC estadounidense está en pie de guerra. ¡Toma ya! La FTC presentó una denuncia contra Microsoft para frenar la compra y ahora un juez ha bloqueado temporalmente el acuerdo. Parece que a la FTC le preocupa que Microsoft elimine a los competidores de Xbox y su negocio de juegos en la nube. Pero esto no es el final. Habrá una audiencia el 22 y 23 de junio y el juez de la FTC tomará la decisión final. El juego sigue en marcha.